cih tawh kuan i hih manin ah, tuni-in ah ei pen a khel ding zenzen lo. Ei pen bang a gen ding bek, a khel ding pen Kha Siangtho. Tua ahih manin ah en i ging ding, a hang Kha Siangtho in ah khel ding. Tua manin ah lau nei zenzen lo ding. Tuni-a na paina ah va pai ding, sawm vei bang va pai ding, kikhop kei leh zong nang i sep pen a man hi ta. A hang pen bang hiam cih leh nang i sep ding pen nang semsem ding, nang pen khaici vawh ding a zong hong kikoih kha ding. Tua mah bangin ah tuni-in ah gentehna in ah, ci ni, nunga mun khat bang kei camp va pai ci ni. In ah, camp bawl, gupkhiatna thu gen in ah, mi honkhat hong kituiphum ci ni maw, 40 val bang kituiphum. A hang a kei sep hi zenzen lo. Nidang pek pan a Sunday school siamahte in a khaici tuh, pastor-te in a khaici tuh, pawlpi mite a thungetna uh, tua teng khempeuh pen kei pai hun a Pasian in ah a bang cihsa, kei pai hun a ken gupna thu ka genpih tawh kituak ahih ciang Kha Siangtho in a sem, i vekpi a i sem khop hi lo. Tua ciang a tuni-in ah nang i gen tawh pianthak kei leh nang pen khaici tuh ding a Topa in hong koih. Nang pen a tui buak ding a Topa in hong koih thei ding. Tua ahih manin tuni-in ah a kikhel pah kei leh nang nasep pen a om lo sa peuhmah ken, Pasian in ah nang pen nang i gen ding a tavuan hi a, en pen a akte bek pen kha pah tuan mawkmawk. Tun gentehna nunga naupangte bang ken Pasian thu genpih maw. In ah honpi khat hong kibaptize ci ni, tua pen kei ka a kha pah hi zenzen lo, a kha pah pen vantunga Pasian hi in ah, tua khit teh amau pawlpi sungah tampi tak a khaici tuh hi lel in kei pen a kivazang kha pak. Tua mah bangin ah i sep takte zong a gah i muh tak ciangin ah zong kei a kizang pak hi lel ing, kei hang hi lo hi. A gah i muh kei leh zong kei a sem hing. A gah pen Pasian hoihsak pen hun in ah hong musak ding hi cih tawh lungkia lo in ah khaici tuh lel ding. I tate tungah zong gen ding, hong man kei leh zong e khaici tuh hi lel, a gah at hun khat hong om lel ding. Tua ahih manin ah khaici tuh napi cin a gah na muh kei leh Topa in nang khaici tuh hong sawl ahi ve. Tuate Paul uh dan a tuibuak pawl hong sawl zong om ding. Tuate khat in ah a gah a at leh, aw, a mai ah khaici tuh tampi a om khit takte. Tua hi kei leh khat veivei tua dan mi piangthak leh tua a pai a a piang